sirif banin suro ete kante yahindi safe bukatari nde teola akonyintira londo ben kone kon lata ko mola ay kaw ko wol ken nyala mbe saba fola saba nimma fo moltalon na mbe masion kambe ka kan de mola su uraro konko en badan nin kay sirif ban kay konko en badan nin masion sambote di yala de bodo kolombu kalonon akonyelo ye nyatilin tilibo karola mbe fenne jibe la tiliji karola fenne binaka mala bolanyi fanna minto la ntebe lori nte nyaba mantili bo karola ameta ndeba kunkuma akonye koma jibe ntourne do ngado morol jelari machine siran kan ga hedra ngai ni mboda minto la ko nyado moy kadi abu jaw mboda je lundombe moto kono mbita kan Senegal ma fanna na sanso ban nka siru wa sanso banta moto ka ko nya ka tengo akonye moto de lo silo ka ko sanso le banta siru baji da dadu sanso ka ke dama jele le bidwo ntel tata bidu mala me yele maje ay daji dam man ne bonda tupi moto ko na soro ako til sabat sansite ke la moto ko ngabor wo nyala wo til sabo sanso manke moto ko siru fu dum piro ali yole ne nene be taado ke kam fana urara ma fana afurara Senegal Tambacounda ala moto sanso doyata abe sanso ke kanje nyina ne famodi ala taado Senegal anala moto abe furara frontiero Mali ni Senegal la frontiero do mo kendo do yaje mala sute nyame akay naftale duwa kenye moro la sana kay tente morte akay bari keba laftale duwa kenye duwa nyole ko fa sir fok ako dinno e moto fa kewni nata bulu duwa bulu o mane kan ala sana duwa kay akay bari lafta min ne duwa ni fonna place o tamminina malo yolo nyaadi la sana kay ni ala sonda min maratela jannin kar seba kondo telbe marra wala ila bosi wa bosi akide ila bosi hani bi akaba indi basse ali nga fata nyomante kanyenna dunia ko ka sodo konto diale kono mo buka mo forcer sain ala tamodo soda police ya baranni siloga ko nyen mo kada do ledi abuka famfo ata famfo la mo kendo la mo abe siri police ni apresa kay saba akayam fama be hawjiri ne police man la fo moy la dona da kay be min ma kay malon police e bulayta ngani ndi wañol dum tañolal di mbale yol bay akoy ni la sonda la campo ko del be wo campo be kra sebu totle na ba fole ya kamfa to adi ma fo ficha ku ma fo wala na la kamfa mandia dol kamera ma abuka kamfa hani ama no la non ala ya non di kulale ado ay kuno la siku keno sirubabi ngwala chadle mun tedinte ma fo mo malong ni mo fo ngafani af bari mfana lon net adum bi koko ni mindele dabije nka laftale ma koy ninna ala nota ko kele ay kanule ka ba son do mo te akanu ka bon son do mo adun ta falin na mola wala nan kay mansila nimbita dawda nimbuka sila ninyi kumandron ko mbita kan nyane ko nyita banta ndeka la fodro ne moy mbita jane ko nyita banta mbuka sila ngalo ne koy bem fele adu bem ma koy lal adun kayro dry wala banna ko nyida men ni kana ninge mbuko ba no don bar sirfo piro lamu ka bo sirfo mutar hedla bala leba kila mamari ubane kuresi men ni ban hasimi ngoy ko akita mistake balati ndesan ibanyen sirfo nen law banko kan la ilaha illallah almanyen sirfo nen law banko kan bari alkala adama pusi ali abula la malo kono billahi wallahi tallahi nin sang fadula adama la man sa abantale fereng bare alala man siatu ay ban kayro kono ay si kayro kono fereti jal ba sindi noje nyamen alale ya bang
ale min kal manya wolle kila min taraje na sirif ba wulin ni kasamba je puranin adama nyoje nga nyoma koy banko to kayro kono ni wale mission kanake bire may fati bay ya bloqué iman son ni mbaro nyaay nyoje ba sirif ba bam fenni ni mbaro bulu men ka molu so sirif bay wala soro hakilo baka jannaay fani ni bokela ka foko no lundo wala be bal bulo la kunne ko to nyanka mole mamma mellon tantenja saybo makatin kolle jamba jaba ayama biko nin chosantulun kad ay sirfo ma ayama sirfo balo kanda kala nin siunduron ne fay kalin siunduron ne fay laba muma lon sirfo ka kodobo dame ngoy ni la kullote lon ni buka malon di kafo kono ni may fude dama drong ala kesilo di lale ibe boloro nyami bari buka malu bari jannaay faal balon nale wote bayila fa todo ba dunia mu duman ni netu al yesir fo poussele fo sila sembe de pass abe sefiring mfangalo na ya poussele fa sembe ta fo kalo ka fa ni kuno kuke fo kuma kan manyam fola ni sakeno ke ite sirfu dinde o kumol diminte la dimine wolu nimbe gamben wolu mbe kumal le fola melte di yala bari police ko ndema nyoku mo fola ndeni gabe 50 na kilin nyala barade 50 no lambe nyala woronde fana mbamam futu woda kala bari ngalon ne ko mistake wala keda baro ndeli mantara no mako ambe kodo dila nanga nako dallo nga sufudle 2016 kano membo dan sondo mo kon election num baro yalon te alon muso do yalo so manda juno nganna do ko le tinya kada so kono kasiru ba communicate jani baro fundala bun kono ala ka nyadi ala demaro ra afo mole ako balang kelale baro be nkana sila ayala katoke mo kendo li la katoke banko do ala li la katoke momenta da foyna la kato futa dawdo ko iba kala ma foy ka kumandi ko ala katoka kantora sonkunda birim baro tada je sirbani ni manta politique ko fereng nga kuman telefon ka sirfo nkai nabe wadla ay wad nate wadla akana wadu nim fata fana jamila man say bam pareta o falal feofen soke pareta wala baddan ko jamme bo gambia don to kayro kon ndedi male to kayro kon ngai bita sonkunda ko ale sono la delegation o bina yikuma fu banko mol be memola adu mbare ko la sama na manke mbafla sirfo le afu karanke ole kila ki kasi wala diamu taje ay abulo bula ko adi barola akay nin kafu ila campagne ma wo koto almolo bante olonne ala kanay manke kodo la janila campagne e bang wala na bulo bulaji foka dum barbo adu barola campagne ko liatel bara mam fodula wulta diamuta wala ma fa sirfo le muti de imanyen diamul bari bebe kontani wol bayi abela kafole fasaka mbebe fayu men no ma fana mbole kono wala diamu da kantora sonku na la balwo be ani man nyaw dintele afije ako sonku nan ko le ko al bulano mbemba adama toma banko be falinale falinya nyimala bari adama na mansa manke mansa berinti barabe kanyilale kake mansa al bulano ay wo diamu dandane ke ako natar sirfu ya to nyalo jaka so tije sirfo boda kilale ban nin kom ko banni ala bulo bulala warambo jifo ko na bulu dum adam bula sita ma sem ka sayda ay ni damane foje ko duta ayoram bodara da Senegal akonyi ko mu yamaroti ngamen soto kabo ala ya mbe yorombola bari mbinale nin kontano be dun na bankoka ado ayole ke atata Senegal atazaje koku nakole ada ntesa kuman ala de maroto afana yatate akumata jako ni menka fale aka sondala man ako jammela campagne mini mala kumole mu kumata fola buladu wala keta alkananyina kadaba wotumo sirfo mannen amamma sali amma la futa dangne ma ay kunu la do abe kukela ko ha nkamu ila mo kuntang dola ala famoto la moto del hey sirba mem folo sirba so moto la gambia kono aman jare ngatofo wo moto ka sawotu mo wuli keme worolla gambe ko do $600,000 ya ndiya la chabo chika di molla ana chabo moto ni na chabo
obe moto solo mo adamol dum sobi ko be manci ala wante be moto solo la kambia ngoy men kam mol so tiru bay wala soto men kam mol so ay wala soto bari ndebe men fola nakumo kum fadla ndebe men fola wala munindi ko barola man sakunda mistake balake birara kafo kono mol kallo mel ka siru banen nde tata no akata kande na feroto de because siru bay ko kumuta ninde yabula bonda bulo ka abobula ala chatle mun teti nin ka siru bani mbula amandi anye bika bukala fa njimbe niyo be tora ko men no akobulale nin ka ko ku fa sebari ala demara ko bulale ala le oke ndemo ala chatle akam faade nyawnyandi nin ko men na bula ko bulal hey gambe no dal duwa nyininde so falet al duwa nyinin de Senegalel be la firin siru ba niya talibulu bo folal bi say felentiri niya talibulu adi fela nyine makandi badnal ma hakilo niya talibulu al besila al bukara bayin la Senegal al kanason al talimu ala muto banko kay bambang ala sindi ay siyo banko ka billah wallahi talay ngan kali momo ya mute bulu fulola inente sila ini misa banne ko mo fay akafo dol kafa akafo dam ala warta he ay toba fo ye ay toba fo ni mamolo italonna baraka toba ale faale wodo bannan ma mutalibul fo gambia nolo abedami yeriksi ndron asi canal may ke Senegal il tate nga fala la mo ken lol fo fenni e kala ban Senegal al buke muta ko al katuli le ka canal ma na kana talma al be kele tene ndewde ntete nte niyobe siru babula be lorine ado abadi lan ada be dunia dawdandi hakilo bente kan adu hakilo bakan mbe tarranyo kalamal dunia dawdandi mbaba en laje bari mbe kuma kilimu na kana talima alimanni mutanin kana talima banko ka nata do gambe usen ya fulako UDP nga nyomuta sanji tanani sanji lulu maralo ay wojele UDP bo kelal fali yo kumo soso banko adu barola man sa kola man sa kunda ko dete je UDP man sa kunda be lore al kakan sikka wala fan kumo be kam muy barabe mi fu santo bare wote sikkati anyanda ta bolon kono akonyi bari mbeke bambaro na nyi mayna na taw be ken ta toti bolon kono bare te melam be murunna bare abe fono la le bari jannin kumo furat la doto ndebe mem fola banko alfalu al adama so hakilo lay banko du kayro kon ana dimbale si kayro kon na Sadio Mbalo man fenni ba muso fele ngamin kanu sondo modo fa ken minima fa Sadio ka fole na ban na fi ko dor so tay ko o mum fa mo le milialo latela na balu kono illa tandale latela bari na tan jamfa foy kan na kumo dol ta ke yeli mandi nyaado ma mente toñat bari ngalo ne ko ba o dol bi en simbulo bule nyakono jannin dunya wuli nyakla sol be tadre nyaal bari dunya mosi mono dol bi en sibole ni alanka ba dunya mosi nin ka futa hannim be janjanna min tan mi dente mali nga nyobu nyawka ale nga nyobu nyawka ike kamfanle foye bulak ma fa barinte me mem fola baro dunia dawda diyata la molie ye taje al tas timbukutu na diyata alita murtani alita moroko bari nga kuma kilim fo man kando kano do bi ja warama keme kan din kilim akune ata betle malum falka nin kuma moy man kando UDP mbe kuma kilim folale ale sir fole soto ala mutalibul fulola ale sir fole soto ala mutalibul fulola ale lon nitio le soto ala mutalibul ale woli le soto ala mutalibul fulola de la ilaha illallah ale mo le soto al mamellong al bela filalon na lumme nal tulun dalal talon na abadan laftalal yalon gambe yalon UDP yalon dunia be yalon nkala na do faran yambe kachaka wotumo Macron la mansi ako nyaw dinno be mansi ala
akonyi bala man sa chocha warla wala be kerimbi afen kopo nganyini ko fana fu nyama be kede wonya wol kopa bi jang ngoto ma nyinin ka salim akay ko wol kopo kele nyada akay france le badal wo mandi awe bawo buka france support adu france le ko pota ka chakono ako bar sadan kiline ba bambaro ali nga fata nyoma ni mam molo malo ni mam molo ka fale hey italon na bante min fola UDP nkole nga kumala fotende nde UDP mbije nte bolaje bari lefta mo kendolo ye kafu mol makafo ko ne makoy al sirif ba mutalibul fulola UDP al sirif ba muta alla sirfole ma la muta bambang ala kontanindi ala mutalibul fulola nga kumala fotende hey barako kanyininne sanji kononto ngallo nyini kana tay duwa dron ke nyi lafta wala baro duwa bi ngosol adum bi ni lafta kila fe ofende mba fula ni lafta ni yake hana trabe kila tili de asake no bari man koronto man hawji si se dundu na kokule lung sida ka kokule ban ni hawji da idam pane kakkati ni man si kokule ko ya lippay kokule idam pan kakkatle bari ntiya mutale ntabulala ndemen sero mem fulale UDP ngamane kane fale dor sota opposition military dumala ye moto ni ko dal lay tabulo kam ikay laftale nan kay yen sobo adu latala ko malonde dunia ko ba ala ya kullo ay wosodo ay kullo sodo wala koko ni namol jaka ni ndeka siruba nin ko be kenya da ka fanyi tanatije alake hannin kol mel be nguru ngara foru mo kono tafasali bula ali bula fende kela itele be men ko ya plan ala taw boke tafasite kela wala ndekater hanyire biko mole ka fonyi me alon ko abu ka fonyi ka diata nyele min diaren tula bu ko fo akatu mole fonyi men senegal sir fudi um piro la mo kila mamaro bani ko bari gambe nolo ala muta nal mamuda to albu yeferin dinela ay kanalma ngakku mole fale ngakuma bale falet last time nafola al man la ba nal mal hakiloto al bafula ibrahima ni fonye ibrahima al kanaso wala de al kanaso ay kanalima gameno al kanaso ni njir bay kanalima la ilaha illallah muhammad kumo mandia ni ala sonda ngaji ki askeno sir ba fambe kacha lundo wala be kala kacha la banti ate kacha la kote hinan sa wala be kala kacha la banti ko wala be banna drum abe yitale la ko sir fo bukanen kensen ibuka ko do banko ka o kola mita kayra tamol america karfula abe tala america abinala european bankol ka bar saya manta hani yorombo abe sila gambia woto ala mutalibul fulola nte wala soro memem folal ko sirfo piro wala mo de ala mutalibul fulola hakilo baka wala mun nakuma labanti ala tado sota kawlaka sinna sate do sate nin dole bije no tambasi na fotu ba fo min to abe tambasi na kyodo na sefa million saba aka sirba ngani ndila laftale duwa ke sirba ka yam fata anala kodo akay yam fata la kodo la amamuta bar hantini ama fo mole kira ka yam fata akay ala ama ala ima koy foji silo je mentilinda ngalon ko woma o man dal sila tilninka wato dol nkay siru kana oke bari ni ala ko moy famen nay koy bo mutala ni mi akilo do be fala won basir fo gameno la nte ka fula alla taala bang nte la dal man la ba nte la dal ali amudal bul fulo bang asal na fal mamudal bul fulo bang atelle alonje nte ko mole fo nga bang nte fel la ka ha aduni kwa forumo kono ko nga foale ko ali nga mo kendo le bunya nga bule no mangi bato ye men kanyita menna mbe kanyela wol ikanyita menna mbe kanyela wol mo kendol mo boroti
ni mi tala e kalon son tebe men fulale ko sirfu bade ilani no banko ka kita mistake ko bangamira hakilol be nyojelale bannodo nim furan nin sanji saboto tu to me ya barama amam fade ya diminde anin dimingune be siring ni ya diki ifan kalo dimingune bar awlo kam falun kana ke mo nyala ali nga banko to kayro kono. Assalamu alaikum UDP Youth Action Group. Assalamu alaikum Coalition 2016. Ngal kontom birin kato fokana bula koyna annal badi malong Ibrahima Sane. Ngal kontom mbafulale famo keta kacha jangmeng jama bala moring pilemo akacha bekela. Wokola abekela famo di forumo kono dumanding. Bari bi kacha jangme alon ko jama bi hawjira koto bilemo akachati. Follow ngasir follow konton birin gambe fo gambe bantala kila mamaruni bani kuresi min ban hasimi kake alay katu alay kafu alay mben karamo ba fan konton na memo Al Hassan Dino Hydrati mandin kol ko kano be kane bar kani jama do bije kani din kiling wala kuna daw kani jama hadra kila mamari bani ko resi min ban hasimi akonyele ko akonyeni muko banni wondi bar akoy tam set akoy tam fama set o yaken nim forumo kono makan silante ya yoral freng adu ni ala sonda sir fo ya faale nyamen abebe kila nyala kila hormona barko kama ni kon ka nyanta e bulata do le kasila ngafo len ko adama la fanna la kere mistake baleti mistake ba kalo ka sirfu ba nengo banko kam foka ko mo nen ka fo me ko ka fo tetal biri wolu ngafo imanyan koke ye kule ke manyan kamenke ka bo sirfu mutar haydra bala leba bani kuresi min ban hasimi mo men ka wandi kilo ke atate menti wandi kilo ka woleke atate menti ni ndo mo afanga keloti ado abakela ni ala sonda na yo ko kumfa mbitala mbadan dan na kadan nan karfula tamola America banko ka gamenol be hawjira ko ado ni ala sonda kule be keri no ko banda don katale mbita karfula tamola America banko kan kanun dolbe hawjiri pura futema ba tenten mama de keno lalzi hekat wala bari ngafolen ko alimam molong almalong nyankumo tama nya ani nabe nyino mutalay manke kilinti hakilo bulata Al Hassan Dino Hydrala musodo bije musobo da same tundole kan ngamira balure ne malla fat sando sota leba gamo be da serentili fulana da leba ay la sanata sirin kiyankoto molna be kacala ko sirfo mbadata akay ke kononto mfuduta wole fembu kanto ku yaje foy ko mumus kuntant ala ya lo manke kuntant sirfo altem ma ko la ngafutu ngafa fut me fala futu momento bari mala fi bimbi jan sini mbejana sirfo muso ya da do akumbota ngabulo muta ngay nay sabare nyaajo botan ngay sabare ngay kana kumbo ngay sirfu di piro wala be sirin kila mama rew bani kuresi min ni banal ngay la sanete dun nabun ko ne ba jabi la janne ako muso ko akaye ko futo e bole kala serade nye kero lakan isabo aramiso aka janna nyon aramisa ke ole be jela be futula wo be faale bulle hadra kila mamare bani kuresi min ni ban hasimi kage alay katu alay kafu alay mbare manata bile mun nala kacala bandi nta kacala kote adu ni ala sonda nin karo fadla afambe kacala wole be kala kacala banda te kacala ngai sirfo ngai mbari manata kabo saro la mede je sanji tan saba nim fentel ma wulu wo nyala ngai bari ni watin ko no mbita ko ndo na ko nyani kanake ko mere nota be tamalale askeno albe famala te nyojela ngai ja ngai mobebe momen na duwa kan way tama ay faman na te nyojela yala te katama say balole fonte nte molong ya ni malon tele muro kunka tele bukalong je
olun tata boda sirfu baya wuraro tata mamfuta no ama wo somo tata ya konye ni bare nyoje nkai nama nyo nkai ning ala sonda bi suto mira ja konye ni wuraro taita kondo je wo wuraro tata mbe siri na suokono manta mbe wulla wati men fitiri ma fam pour kata kondo mbe funla na ko dara nga sankumbo moy ka banda siru bay ta mo men fole keda ngai haidra kila mama ne ban kuresi min ban hasimi e o mange tar ko di kantora bani anani be tambe kanjele ke bali ya londi ikay ko sirfo ikay ko ji ko be ko laari ni sirfo ade duwala ba al dala dan la ba ngami wo jio akoy janning tuma do din telefulo jio sike wolone fa jio keda o tiri sabo be jio kakke mbela firin ka futa la sado mam futa jo kay sirfo ila duwa ka tambi bula kanyandi kakara beke al boda kilale bala sallallahu alaihi wasallam sirfo hakane muyti bari nte kuma dantan ne sodo memem fola wala mu adama baroti adama nye kanule kabon sondo moto nye kanunu mbake sajo mbalo nini ma fay sajo na sajo ngakili wala anini mam sendinna askeno fan nini na nyamanke na andifan bari nga kanle kabon sondo moto ko mbamale kon tomu sajo di adu nga bunya kam fana laftala jelo donnela man la fala man law banko ka bari adama koliyata kamolu fam bari na yamar labang mbole kela nsi botale men senata doate ba bari mbe men fola wala mu adama tiko aya kata aya mira baki adam maysi akaye mira ko kunun ede wolle bota diama tiara say mule foje milbe jammi bala ya suksuko bibi bota koto adama hakilo to baki laftale wo banko bula yesi kayro kono sama e fifen sodo no banko kan kode wante dum sa sodo no banko kan amam tafasidin tela amam pendina bari ngak wolje nyamen man la fay konya wodo nyo famu nyanta kilale dol si kam famuna munin jele tam buka kayra jele tuto be lari nabe tenkundi tuto abe lari nabe tenkundi ngafole mistake ba me adama la man sekunda sodo billah wallahi nene man kali bale bi men kali la kali sebala ngo imanyan sirfu ba ko mo nen law banko kan imalo e menke alman sirfu long atelonna almanyen kake me ya ko nati me ya ko suksuko al mistake da bakele amanyen kake almanyen koke al mistake tale ate binna bul kode aduni sanyi sabo bolale kodo menyen takela wala muninti ko mbebe den ni wo bankol la adum politiko wali olon bari mbe bakilim fakilim nde laftanun ka adama makoy bake nde man la fay fennina bari ay kanye ay si kayro kono banko kan nga nyojibe ko 2016 nga kanu nyame nde le atombo adu nga kanule ni mel bebe subsugule bala ime lafila ite lafile ibe la poso noma nindo diamuta mi yalo hani biya be pale kon ako nyiko tole ole mu amala be menkela bantil fana ni chankle so mba bilale mfana setul jannala man sayba ko be adama le bala adu nafunda kaf mole ko adama bita sanyi mu wonne adama hakkiloto gamme non le tombo ngekanu laftale ni le man sabe banna ngekanu ko lummem be tombo na ngekanu nyame ndele tombo ndele tombo woto nyenta men kila drong wala min ndiko akata ni wali o men bina ka banko ka kana dum kana soala banko di tenku nin kayro kono yesi wo bunya kono kayro kono e fa bunya ka bari maje man kana dulale jela ma dulale fangi freng ni son dani sanji sabo futata tak molbe lum men man fundita wonya ko kita wonya billah wallahi talla men kita jammela itale be siala woti adama ko be man fo ko be mi man nyanka fo abe mo yodi ko moy bari be fo man dia ale tutole ma adama nga folen ko mistake ba ila mol kallo kasir ba nengo banko ka billah wallahi talla ngan kali ko albe sirfu di nenika mi alon sirfu di piro le mo
adu ala lollo iba suman le tadan la fono fal kata la fonnin ke alla bang kani bali bi jele bari kani ndum ka kuneti le sirfo dindi mal silanya anala londo wulutale anata ka kunsalti sirfu diwna ta kat ay min be soto 40 drum ma sama na wul asusule bari al mistake bake bari ngafole ko ale sirfo le ma me ala kelo man ku gambia kono aman kunje bari tambitale biya fotlu mi nga kuman min kay sabari kana kamfa bari tambo kidale o banko kayre banko le mo al kana song al kanake min be finno wululo banko ka nko lonna yala samoji dame ay banko la samoji dame aboto al kay boto ateliyoje min to fatelle bonin alate woyal danne alaya wakata sabayol bu sayala kumanda danku ayayi tala banko sama be min tol bari min keta manyankila ali sirfu diwni ma al manya mala billah wallahi tala ngan kali ni baro sonta min sanji sabo ya tar ni banko kan aman ni banko san kayro kono mamol fode bari kusi late kan wole malobe warra jammila maroti gamenole mone bonode adun sirva jammila mol manen noli yo mama be ka be bolale bari manen ba baro me halon ko ayala feren nyun kayle pour ay ki man sato banko ka o kafola mol ka fundi imajo fenna fo ka nen ka ko mo neni sirfu mutar haydrabe yomal kiyama ko nen ko mi man sale noma o man tamu man nyaw sosola forcé sirfo nyanda bulalon noma na fa dal mistake tale ko man nyankake al mistake tale ali nyanden na banko sola le banko e kayro soto barintebe men fola tutobe larinal yamira fatara manfa me man nyankele yoleke billah wallahi talla ko itamale ko kan ni baro sonta banko la kayro la ay banko di kayro ko banoto al malla fi mello nal balo nat adum malla fi nga futoto nga sibo le soto mi an sirfo fane afa ko nyiko jannaka si iben kuman la lundo ya 5 ans bio 50 dole be keri jannin nin sanji saboy bang nte diam la sirfu kula kode ngam bandile adu askeno fan albe famala ndiam kan moy la foru mo kono bay ni o fa kula membe torari ku bandi wo be torala mula ni yiri ba ma be jenkelen dinne ni nga nyora boytal baro e sabari akana som man kan wulu banko kan nka kuma la fotende billah wallahi tallahi nene man kali bari kan kali o menke ko al banko to kayro kon ali song ale si banko kan kayro kono ali song al nim banko diwne nyoji be kayro kono ali song ko ku dandulale bela ikane fam forcé tambi jela bari ke suk ka foy ko ha keren baro ime kanu adu ite koma fana idare ka kuma idabo ka kuma posole ka tar kuma ka atelier mi jusor son do mole ka kuma man koti sirfu bade sirfu hakanem doyen kumande jang lokun tamila akonyi nkai sirfu hakanemu amute bulu fulo kana bula yefew fenno akaye sirfu dum pirole mu adu londo sirde wona babul nakilo bulata lumena ko sirfol nyande tala alquran karana pale kono on ala france ta mo ben nkai sirfu ba nkai mo be da alquran karana pale kono kabudwa akon hey banko la duwa bente bulle ndebuka ko ke pale kono ndeko ken na bungne kono mbita mun na pale kono hedra akoni manta banko la duwa bente bulle ngo ke bungne kono manto ke pale kono ala tiketo kundu somo molbe pale ko arita janne bari ala fo baro ko ay banko to kayro kono mo lafta kayro daiman nyo famo ke banko to kayro kono ndede ni ala sonda kana mamma akwolte folanko kila hormona barko kamma mo la fen kile fonko bari lafta kayro lo banko ka baral be juturin dimba maci ke so dola
match kese kilim albe judurala askeno wo match keso wala bo balung be janila bam ferengo kese kilim ngamane kanefo bari sirfola ne no nyok yale ko amanyan kake mistake bale kita mistake ole mo kabo sirfu mutar hydrato leba kila mamari bani kuresi min ban hasimi aka ala ni me long ike feelale albe fe aka molal man mello albe mo ale mol nenu banko kam mem manyan kaneng amanyan kaneng nyanta ko kila kairole ko nunga wali bara manyan kanen suda ko moy neng ama fa ya ko ma fu fale fu vodu no moda lume aku yata diade o sero kemal bari mbemem folali ko sirfu ding pirolet amanyan nen law banko ka diata kuyata imanyan kanen mo kension fansi fisa bari man sala mul ka fundi kanen ko itel mu man sala ka foti man la fe boje ba man sala ya londi alale ni londi pala soto alale ya londi mo man bere fay alale ya so mo ma dial alale ya dial way kullo men lo fitiro nin sa fo tema ni nakaja nga siruba na tama do sota mbe masunka nga siruba ni tudo te kande ya ni safete nde tewol akonyenta. Assalamu alaikum kairaba kafo group 1 mbal samala tukum de mala murutanan kal konton la moy lalbe Cheikh Jalamba kare men be nyaatu jang mbe samala tukum be kacha men na kumata bake ngala moy ro kele komi mol melka kol misali man ninkol ko yende be kon sina bare ni sina kuntinyo man siete tati askeno ala tulola siate tati yaye Gambia melba fo kanko constitutional sembo di adama la tenten woli jama membe kono woli bemo sibor la leti melialon ko ebe positional to e dingil ning imamaril ning e badin sutul ning iterol ye wollon ni positional to ye dingil ki dunia fanna lakata karambun kendol to wo jama la keta sainte yo wona kola a fufulewol mel yalon ko Gambia ding fufulewol mel be Gambia bantala hanni me to val si kadun tebe kasabinola but at least nse Henry Gomez to fonole bawo wo keta minister mume to party leader mume wala moti anu ni amoy karmu party leader ti wala koto mume yalon ko ay fahamro soto ay hammo soto alaftabe banko men ka je mara kuma la suti akama Henry Gomez lafta ay ke Gambia la president wo dalilo le yatina mol ka patio lo yalon Adama Barrow man pati lo anata patio lo kono wolle ya tombo bar commune don ku misal kulam be wala nimme ya Abdou Diouf ni President Senghor ni President Macky Sall ni Adama Barrow misali yalon ko ibe wolle nenkan ibe President Diouf le nenkan ibe President Senghor le nenkan. First of all, President Senghor la londo politiko ni dunia fanna bela hanni ko ngata suñarola ay londo men soto woto wala siata Adama Barrow tat President Senghor la londo fanna bela abekela ko Adama Barrow la fankaso ya wol molte wol misal nola Abdou Diouf ta the same President Macky Sall sa the same so yalo nimbe tawla mbe kol misal la nyola si kenole
bawo duniya momo ni e dayele mol daɓe faralen men ndiyate kawole fo bari ka fo melie ni wol manque bulkostolewol te wol yalon ne koye kammen fo a manque toñate moote ñimmol misal nola at the same time fana isi dula ɗo fana juuɓe men keta président Senghor e Sénégal bondi joya kono ke independent so wo tumo wo wato nin bi i fatatale mool si démocratie be fragile in Sénégal yaje so wo dalilo kamala moome yalon ko a tele démocratie naati banko kan nin woye wato extending ni womu banko la benefito la de banko le be tono sotla woto anu mune wo ala kuwol ke toñaati biringa be bola mansa ala moma forcé ka boje so wo ayitan le ko president Senghor ni se anim amani ke Gambia tal damante de bari president mel bebe dunia banko kan komi Africa isani jumale misal no me yalon ka nata democratically ala banko kan abota president yala democratically ay mo ko dem bula wotambita yalon alin kana nyo ketu so ya woni nyim mo sifal mel yalon ko ilota banan fato kan iteneneta itata fantankali president ya siran kan wol mankliya adam baro tam wolati wo manke nyinti ko wo mu problem ti bari ni adama yaje ko ate namna na state house ate fangda ko mole sanji fula don te sulata wolela ndika dun dem business manol tay kuma nyimma jamala o kan so sai anaring state house ala aya fanyinan di wala atata ideng abe fiyon kan constitutional me yalon ko ate fama hanalon wo yemune content wo constitutional boto kono feŋol mel bi jaate man tuslo woto bawo na fikol ba dala be kumol fola wol ba sukusukula adu wol mel be fola wol be la jifole je heni gobe sifal wol tarta nyim bankun kan janne ye drogo wafi jaman polisol ye muta jaman polisol ya muta ya soron sai no tata kabe kilante lela presidenti ya mo manyan na wol ni Senghor misalla mo manyan na wol ni president Abdou Diouf misalla mo manyan na wol ni president Macky Sall misalla mo manyan na wol ni Kairaba Jawara misalla yaje wol mun don wolati unemployed hustlers wolle be nyim bankun kan jang adam barowe wolle tay ay afankru ila because amang hani londi tiol nya bawo londi tiol wolbe responsible la mo me londo soto ni koy be odun la kuto o be mira la ay alono ka abe ko men kila man amanyinya so abo amalo baye jele horomanta ya baye je adu sia mari mantorano physically and psychologically economically will be bari mome yalon ko be hoslola ak ay god soto akata nyim be dol kan jambe nyim bankun mel kan jambe organize nyama mansila mamalu akata drogo ta kawo wafi wandi dingli be wala dunia kasarla danko droite hani kodindin soto je wol manyan na kela presidenti mo banku kan hadama din wol nyanta be an wa fole kela nin bu wa fol men komi tapale ya ka tara dame ni atare mansla alanya bar han be wa filale alanya aslan nal bijele mel ya lon ko ibuka be an kilin wa fi moma sinya fula saba o ka bunkilin wa fi moma sinya fula saba bare adam barola so rawnin wol ka drogo wa file
adunga manke Henry Gomez ti nga mol loy kono jele mel mala advisor ti wol jama mu drogo hafilal leti jang ntel yelo so adama fang nyanta lon la ko ani wol ma nyanna talla kukilin ni atara ko be president yala hanna teri kotol lom wolti ani dalta kol kela bar lungu men na ya decide ko ate lafta kela banko nyaton ko wolum lo fana anyanta wolla teri yalla la kartantan la yo comme constitution o me ba fola italie o lon ko bijele munati nande iman constitution o use kabiri bita mol kan ye ke president ye nyala constitution ko ima hati sa embilite ke president mol kana fo constitution o kote na hani party leaders nyol melbe dia mola ko ha abatle bulu na lafita assistente carte constitutionnel o right dia bar na man la fanan asitano mol kan ne abatle bulu wo munafiki ya dia mol politicien o fo Gambia bi wo munafikolati wo politicien o fo e maribe lori sansan kunle kan na ajube fonyo finjata damena ay jupe wo ma fa wole atinan ni wole ba fala ko constitution e right dia la ka to telephone itel wo politicien kilin itel ni adama sita ya nyin constitution ya nyin coalition tunkan so ni coalition tunkan nin coalition tinyata tilmel ya tunkan alla responsibility lam ali alla responsibility ta bare niaje molbe lola ba fala ko constitutional right di Adam Barola because wo moli be yam kam political la muna muy la daliloti bi to ni Adam Baro jita jumale be sayla noto askeno election o nyanta kelale within 3 months 6 months wo sikenole bare ni wo keta wo mol mel ba fo kam bi ko constitution o right la wol yalla ne itel la chance is almost zero so wo hasidia wala mu dalilot politicianol be Gambia mel ka fuko hani Adam Baro e tarjaay kuruyake ñin sanjol kono wala fisata dina for example Alhaji Hussein ke president 1 hour so nitem politician o de te du lafte la banko e dada muna tinandi president nyanta tarla siring molia hani 1 hour abe kuriyala komi ka Adam Baro fanyo woto ite man nyanna kela politician o keta patiti ila hammo nyanta kela nyina banko e tanyato luwolu abe tebulu be momo bulu banko e tanyato yo bare nyin hasidia me yalon ko abe Gambia politiko kono wole be Gambia tora kan wole anandi be nyin problème o kono yaaje adun Gambia dingli anim banko koten dingl mel boko gine kono akirale nyin demonstration ol jele mol be yalon ne ko sain ite sonna moyna e dinkuriya samba mol kan komi ya jamme menke mola niyano ibe mo faala Gambia ye pare ye mol fa because mol be funtilale nyin December kono kel right claim yaje wobe kelale adun hani Gambia la susula ni Adam Baro ya dampankati abe consequence menjela ja te fang bajel so na pare ta wala ka suicide committee ni lafta suicide committee la then why you have to take people with you he left a famfala Adam Baro ni left a famfala physically psychologically politically and otherwise e famfa bari kana Gambia be bulawo problème kono ni lafta fi problem is very simple bor kesol bi jele ne kese kilin kunun do janni ba fala second time ni obe bola ni lafta wokela woke bari kana hasidi anati Gambia kam moliyete bunya e fasa ye tanka ye sindi mansa siran kan fo wati ite kana fu koy be isiso konkon na woli e ba fala ko adiyata me akuyata me ntebe sira jam ntele jato fa ntewo jato furo
kila ngadi duolla ite jata jumale fa Adama Barrow jata jumalo woti natara itebe ya jamelma fo itele ma boy fonko koto tabalo koto musole fano mure kunna itebe ma borin tabalo koto le jato fa Adama Barrow kana lanna tambi ntel ye fa sale nga ko be ke bari ntel manta e sibor la kotake ntel bijande operation 3 years jotna nali anal be memem fola mal yafo bari ntel yalon ne membe keri adum be mbinale nin politician me yalon ko imam pare tonya farsala ite si consequence nin face katu Adama Barrow man kende nga understand hani sainting ay ñing almamol ki wol fele nata ite tonya fala because ni tonya fae e ba fala ele membe kerim banko kan tel yalon ne ko maloni hormante am me ñatlin taw almamol la aske no ite o fala ntel yalon ne ko ay kodo men cika ya di wala dol million jamalo woti wo million jama wosi kayra jamala nati Gambia kono karambul ni loptanol mel yalon ko be mankiring feŋol la so wole attinandi Adama monate kaccano la ntel ma expect ko mislahaɓe Adama bondi la ñin dulanto bari horomantaya me aba samba kan Gambia dingli kan wo horomantaya mbe wole na fo dunna kunda nga kurto dungala nga samato dungala nga dendi ko dungala asaje ko mel kafu ko an eyes for an eye and a tooth for a tooth wala method wala be use la against him Adama nime hakilotu men keta ya jammela iteta malole be sialote adu itele be fukar yala katambe hani Gambia misir kono ñinolte kaatu Adama ye kasaro menke Gambia naflola bi hani wo jako amantare tebulu janni kana president yala ambe mba mek sola le te kana fa janni be o kodol jola imba mek sola kadwa foite sanji keme balu Gambia banko kan yeta sirin dulatu dame yalon ko ita addukuti la sakoy sa melo donc do ye Gambia la julojo yaaje ko Gambia dinli ya tan dunya la nonsense o nte sonna la kotek mol mel boko ite sifa you are not deserving anything any respect for Adama Barrow because I feel din sa kate bala fudole sitila te bita tole la Gambia banko ka ibita tole nyaat to me inyanta kela kari jol komanto pour kata Sénégal makoy ka Sénégal fasa kela doko sono andibul ima woke sa in binin 5 minutes to 12 ite koy bita Sénégal le kan bita banko mal fo ite amira Gambian kol mu tole ibite kam munela ibite munela je ibita munela Gambian kol ila wato sital mentu te jama han kar sabo fa na siata tambila ite kafo ko bita banko tamala banko mol be batukan ne tadro ya jube ntel mante coup d'état wala nandi mbe sabar la fo wato esi ni wato sita ite mam funtinyim state house free will iba jelale membe ke fo ite amira ko la ke tenam sate ko tenaje mol ya lonne membe kering ite ke jotentu me alo hanni koy wa ye dun tabalo ko ite safu koy be mol open kolle iba fola mole ko adiyata me akuyata yo melio kumo duida kono Adama Barrow wol be tulaje ye bore ko na ko wolun krim ite wol dol jela ini fatu ba anila dimbale atelle be responsible la
kola hani people like Dusano menka ate terle muiti sabu ko ni atella teria botanan la resle wo Dusano fan akorosa e de nyamen sai ni aja be dering because a kungle be yitiring a kumbe yitirin na mune be kela December nun na akunta fantafu wobe Gambia bulalale abete bulalale ina nyate lola nyokan kote ka Allah dunya balo tok wo beskenol ni atara ko amanta benta polisol buloma lama isnyin long luolung ni e bota nyin blanto forcé wala ni bota nyin blanto forcé wala wodi be la mail tool adu if iter kendol be the same thing ka to mol nyanta tonya folele ka sene ande ka foko ka mo talabu ntel batata wala le e mel be talabu la mel koy ni mu teroti ngelonne hanni ma fo molye mel koy muy terti ntel yelonne adun doliya fu fana membe to ngaw fana lon bari al sije don ateli amira ko dunia be 1000 years back le wote toñatde niaje lajinan kol funtita e ko Alpha Condé ate kela alfa linya e wojele ni wo ma kateli taman seroti woto atel manjare ale hantara 5 minutes in that state house so wole attinandi adama monate kacano la ntel ma expect ko misla habe adama bondila nyin dulanto bari horomantaya me aba samba kan Gambia dingli kan wo horomantaya mbe wole na fo dunna kunda nga kurto dungala nga samato dungala nga denni ko dungala asaje ko mel kafu ko an eyes for an eye and a tooth for tooth wala method wala be use la against him adama nime hakilotu menketa ya jammela iteta malole be sialawte adu itele be fukar yala katambe hani Gambia misir kono nyinolte kato adama yet kasaro menke Gambia naflola bi hani wo jako amantare tebulu janni kana president yala ambe mba mek sola le te kana fa janni be o kodol jola imba mek sola kadwa foite sanji keme balu Gambia banko kan yeta sirin dulato dame yalon ko ita addukuti la sakoy sa melo donc do ye Gambia la julojo yaaje ko Gambia dil ya itane dunia la nonsense o nte sonna la kotek mol mel boko ite sifa you are not deserving anything any respect for Adam Barrow because I feel din sa akate bala fudola sitila tebita tole la Gambia banko ka ibita tola nyat to me inyanta kela kari jol komanto pour kata Sénégal makoy ka Sénégal fasa kela doko sono andibul ima woke sa in birin 5 minutes to 12 ita koy bita Sénégal le kan ibita banko mal fo ita amira Gambian kol mu tolot ibite kam munela ibita munela je ibita munela Gambian kol ila wato sital mentu te jama han kar sabo fa na siata tambila ida ka fo koy bita banko tamala banko mol be batukan ne tadoro ya jube ntel mante coup d'état wala nandi mbe sabar la fo wato si ni wato sita ite mam funtinyim state house free will iba jelale membe ke fo ite amira ko la ke tenam sate ko tan je mol ya lonne membe keri ite ke jotentu me alon hanni koy wa ye dun tabalo ko ite safu koy be mol open kolle iba fola mole ko adiyata me akuyata yo melio kumo duida kono Adam Barrow wol be tulaje ye bore ko
na ko luwolun kirim ite wol dol jela ini fatu ba anila dimbale atel lebe responsible la ko la hani people like Dusano menka ate terle muiti sabu ko ni atel la teria botanan la resle wo Dusano fangi akorosa e de nyamen sai ni aja be dering because a kungle be yitiring a kumbe yitiring na munebe kela December nun na akunta mantafu wobe Gambia bulala abete bulala ina nyate lola nyokan kote ka Allah dunya balo tok wo beskenol ni atara ko amanta benta polisol bulomal lama isnil long luolung ni e bota nyin blanto forcé wala ni bota nyin blanto forcé wala wodi be la mail tule adu if ter kendol be the same thing ka to mol nyanta tonya folele ka sene ande ka foko ka mo talabu ntel batata wala le e mel be talabu la mel koy ni mu teroti ngelonne hanni ma fo molye mel koy muy terti ntel yelonne adun doliya fu fana membe to ngaw fana lon bari al sije don ateli amira ko dunia be 1000 years back le wote toñatde niaje lajinan kolu funtita e ko Alpha Condé ate kela alfa linya e wojele ni wo ma kateli taman seroti woto atel manjare ale hantara 5 minutes in that state house. I mean, President Senghor Nyul, President Diouf Nyul, and others, well, politico le tamande. Politico bokole ko choko. Yaye, nimme choko no, asid mola ding sunyale, bara manke ko abe kela fitino kanta. Ni dami no, ika mola ding sunyale, wa tare, a manke fitinati. Ni Maria so no, the same thing. A manke ko e kata according to Al-Qur'an la silo. Politico fana molati. Nimme politico no ko Senghor ya no nyame, Abdou Diouf ya no nyame, Macky Sall ya no nyame. Then ibe isawo soto ila mola le barate kala fitino kante. Ate kala horomanta ya kante. Abe kala politico ni demokrasi kannete. Adu wo manke ko kuo bebe kala exact to nyalati. Bari abe kala nyalama demokrasi sa accept no nyame adu mol sa accept no ka foko nyin karde ayen sunya janne bor according to democracy ayen bunya ayen horma so alinga tuje demokrasi tentem ba because ibukata mo bulu morondo ya fo diako ya abe kala ten ibuke si so lipa mo ya fo diako ya ndelebe Senegal marada wala nandi nyil manke misal fente wol kabula politico silole noma demokrasi ya fo nyame i ka ke wonyale Senegal wol manke tolete ni aje Senghor e kol ka tutaten kundi ni aje Abdou Diouf ya ka ketatu wo because i man Senegal wol maje ko i nyanta ku kala je me alo e abe ku manke me alo ka jareta fitinola so bari ite kana fu mole ko dia ko en tebe keleten mo jumala ka birin dunia baya wulu dictator nenema fo aya wati dictator buka fo aya wati adum dictator mel stupid ta mol beti ya jamme wala ya fo ama wati so ite dum manke dictator ti mole te choose ye sindije yaje idi amin nyoli ite te han futano la wol ngorin koto wolom dictator ti ite futano la wol ngorin ko buka sañol Central Africa ite futano la wol ngorin ko wol mu dictator 100% bari wol ya fole a me wati ite mem manke dictator ti ite mem democracy le samana ite suwo kuma killing fono nyaadi ya e jamme kumol mel fo ite suwo fono nyaadi because ne ya fo asimol bibi nole nyin kamala ko iba fala ko anata janyame abe o method killing le use la par moli ete bambane ya yete yeye ko be kete ite bondi maborin tabalol koto e sindi siranka ite kana fole ko nga jatole fa e jata jumale fa
ye mabo tabalo men ko e jatole tarje ye jatole tarje ya faba adama e fanan kana kullanna tamminde ibe kullanna tamminda because na tari ngamen fo ni lafte famfa la famfa bor kese kilin kundo ye famfa e mole da hayla kula bari kana fo ko bawo tebe fala woto gambe fankilin be nyanta ini wole fa nyola wo bukakke wo manke hada maddi ya mankutote hani famfa fanga man daka sako dum e be famfa la e mole fa nyola because i mankuto be wonyale mome ya lon ko ate selenola hani jakal konkola ni wo kate be selela Mount Everest la itame wo sitano nyaade ita hani selenola jakal konko kana mol yab ebe mol yabu kanne all this time mol be mel nafikol mel be dara ya jube be menkela kumol mel be bi jan si mel fon te fola simply because gambe dinkendol be fe state house jela annu ni wolta ku killing isalon ko niya al sita lumay isi kilinge loring isa ite lala kula kun yar fanyil mol be nil mantarante balafa nil mantarante support kam wote banne kono je imam men expect wala ye kombi katambi hanimel be wulu nyot mel mo wulu nyot. I don't wish you well. Yo wo boru ko laje pour kayita nan la ko ni ajan ko ndanga sacrifice demal ka president Barrow 2016 kula kada badi bude safa kula kada nyam bankun kanyang birin president Barrow UDP e tombo lungo menna kaka UDP la flag bearers before ibe tombo na pour yeke coalition flag bearers ko natra kada political la ko te badi banko ka UDP ko fende je ndala mi mam men kala muta ateje pri la lom ne sono kunya ndala mi le dunta sa te tallu la ni sey ila sa constituency ndala borom ka fomo janjane dulal bedo pour ka mol kafuno nyoma pour ngeen nominate no nganyu nga kayto la ndala nga kayto nyi samana ngadina coordinator la chef Dioufla bara convention of the same thing ntele molti men yala gon tolle mol pik ninke ba jamme no tundola ka mol ka funyoma fonga mo tawro wulo sino tundo nyi mu mola ni chef Diouf nyolo nyome ngolu fonga na convention nyi na kada karfa songo nyolo pour que nominate no keke UDP e coalition flag bearers otumo men kadi yamu tuwawdu men ke kur ko ne be jang ibe siren tuwawdu e ka kodol ki nang bari ntolle sacrifice ta e ka sapu law kodo menna nganyine ka ad to ngam men ga wala kole ata al tolde kanda al kodo al yakodo ga nyame fana kodo ko je wala nyama hanna la kodo sharande bari nga kudo ka to men ga wala mu to ngam ni yolo wafi otuma to be sirin tuwabdu si fano si soronno si buteno bari mo dodo jube ngam muna je wala mu nyam bankunde woto bi ni mo nyanda siso konkon na mo nyanda sabula ndolle nyanda sabula tol med dol yalango al besirin tuwawdu al kalga nganyine ke ale mune ke tol mam menk adu kodi man kondi nyam banku kam pour ka president o sinde carte keso ngawala kondi fo president o sino woto ni membe diam kam tuwawdu bi be siso konkon na isi siso konkon ay kanyang isalon go yakata nyaawnya mendu be jang wolel yakata ka tambi tan ila kadola mebi telo kado me kasabala yaka kula kam ma we mo wala sodo wala na bibe la president Barrow kan iba so bot la kuru yala nga lonna demo to bala bar nga lonna because ninja mala ka diam bila mu dron wo dolta son nan kolla bare ni conversation de mala ka hani bi wo dolbe je men yalan ko ila audio be mbulu medlidi ngalu ngol bad fo lu ngoy si nyajan to dolu pour kana ni joinda ka diamu ninga ka jannabe kala ka me na diamu kala fi nimbe ko mo fula ay ka toñade ko sin dada kala la mola president Barrow man jarante nga kangola mola Usain Dabo man jarante nga kangola mola ñun kilimo kilin nandra kabro ngola kanuti bar Gambia banko ni ka yanta woto la mel lefta wala ta nyaato ni wala ni mel lefta murna ko man ta dati la kudo adu moten da kenne no la kudo adu ndela foro ya songo de mobulu modo sekul dinna kar yo londe dal si wule lolu o sin december dulado
dabaru da sanji tallu ne vembira sanji ta woro sayin til kilin na manan soro kar kilin na manan soro nga bawja sayin fo sa alhamdulillah mun tulaje ko dake fo ndaba tula duniya de muna kubina jarlante wala ko dake pour kanda foroyata kada kasang so man doya mo ma na tra mol kan nta ko at kela nimme yano yankilin nimme yano kanan kilin na haji tije bari mbali mallungo jela jang al kenyum men na badu wolte hansi se dunno sino la moma badu soko kam mo si badu mangelo na ndika sile nika kaja membo wol bula nan atule membira al be wolon na lungo men na wolungal bal bul ko no kinna da fadi akundu al be wolon na lungo men wala sar bul ko no king fadi akundu bari woltal kan bari ibe minin ni ngala pour mun gamara albe fe ngomen tinya kan pour al ni be fana satala fana ji fen sodoji wala siyal mad e bar lungo be na be ko ela lungo men bo fana mula la fo ñaato ngana mur ko tak assalamu alaikum UDP bari bu number 1 Allah badima al kacaño la min jammi bal konton na musulme ya konton drola ka fali assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbadi ngolu ngalon famo keta ya mo man keno kon dal dala nyamen nyama bari tan o tan mandra je fo kayro don anim flanyo fanan diamo man diamo ni ba fola ko si so men fo ako kuma kolayata wala tan jannabe kuma la kadam fangol busanyol yo tollum man kanyum forumo luntanti diaman tol si ka diamu nyum forumo kono dol be forumo kono birin wato men na kolyabe kering diamo fango fo kata problème ot biro wato len tol ka diamu nyum forumo na manan sila na manan murkoma na manan mo nyakono jube fanan ka fa ko plasol bebulu on ba kodol bebulu ntol ngam menje wala mo Gambia banko ntol nga wala je adu Gambia banko wala jartan toliye mbadi Gambia nkolu mbadi UDP nkolu especially mbadi bunkolu men be jang ani men be diaspora ya mol be sharing kumol men be fokan radio to forumol to bari budun dajana la funti dajana nkabe moyle bari ntesi même vono ale don wala mo nyandi ko dingo men si badbun kol samba no pour ka badbun kol bondi ko men be bulu o manke alkal kontati alkal konde manke o dingo ti pra badbun kol bondi ibe damento allondote alkal bulu a fengote alkali bulu furaye badi bun kolu lafindi no kula tabe lafiri menna atra manke kute mi alon ka ne silolem badi ngam yankolu UDP mu fulalete UDP fula place ñu no men ci UDP anem mol men be UDP pour Gambia ni mof lol manke klinte de alkal kon dañol be mollel kono mol men yalon ko palaso le wol si UDP wala atinna wolu ila loña ni molla loña ni fadata bar mol men be UDP pour Gambia la ñaatata pour Gambia banko e han soma wol be lorin damendo wol be wotode donc wol namana mbo noto ndol be o mol kono le ko donte amanka palasote tol ko Gambia tol nga Gambia laje muna be keno Gambia pour Gambia banko ay tano nya don fana nga ko bank ko dawol be nyamen dunya kono o dalilo len tol ci UDP adun di moje maw kuja membe bonde la UDP be continuer la wala drong fo ngaje ko lefta menna banko kan ngaje ko we sotono ni Gambia banko kanjam bon alkal konde he alkali o be men nyin ga o sotole
bawo tarta janne fo bina fana e borta jang alne UDP le mako e fo borono je ta desida America itangata sayala ebe America ebe je man kudute no America wo UDP kilongo la ko wala e bonnina America ko daga pour yana nyim bankun kanjang ko daga pour ñin kamala ko sikafuno mo dinkendol ma men yalan ko gambe dinkendol men lefta en banko la nyaata la ye kafu may ni ñim bankun do ko bar go be te kam men ni wala mu place oti yaare taman gambia je te place o la e maje briye place o so don e ñina ta kunu we kaw kuru ya men fo e ñina ta wala bi fram fon ka daw ku kuru ngo kelati ita alkal konde ni da ko tel kana yaay badibu e ko kam mo la mobilisation nam badibu pour kana president baro kan ya men mobilize wolu harjo la bawonna bawo mol ya la kafo je nyamel lefta ko la ko endal mako alla kafo mu kafo de me yalon ko susu kafo lam nal ya kafu nyoma la yadi dola wa yadomo wala jama kafu ndal ma pour wa susu wo e fanansa kafu nyoma bare mo la ngani o tali men man pare ka ku fan ya faale feren wala balanda dol mo si faalelde ital kal konde ya long because ntani yadi am jamal kete alkali ilafta men ne te ya lon ne ntaw fana da bari te alkali wa ya lon ne adu idam man te ndem barola mo jamal e ñoo moy ni di amda bi o dol fon bu fan dol fan kanda kol bari man ta samba dulado gosi bukante balundi president baro bukante balundi president baro buka fengende dele fenge president baro e fo biya fi samandia so la be nganya kanay ngamen kay fa ngata to keno lande because the sacrifice the president baro en nyasi obe nyama anu ngamo jamal fanansi president baro ma pour kaje ko ay ka president de nyim bankon kan bari mbar ngawo bula weta ngana mbul ko rek pour lo de nyesi soneya do bodo je ko ke operation 3 years jotna la hawla wala quwata president baro wallahi be gambia di ngol lonna December na diada alay adu ida mata gambia di ngol lonna de ila ben be wur kam badala e kwata kela iba lonna wala nako yara to nya to ni gambia di ngol manke klindi albona bandal yana wala mo wata do bawti jannal be tula wurla tuwa du bangol kantaring ate kala be kala alna len tarajang be December lu ngobado ngaji be December ko alla ma jango sam zay même fo bir ka mirnoda ako momam bay di ngowulu asilon December do ka jero la ko le ko tantanjal talo kungudala même bay di ngowulu asilon abelon na December le natul le tam gambiet fo gambiet di ngol le tam gambiet wallahi abelon na December karo bay balolem man kuje memba bayla bara ala tenkumo president baro enila mu ala tenkum bala fana president baro enila mu ban to defundo bayla bari man fundi fitina kam man futina mola na fultinya kam man funti mo nen kam kon ni saltita menna kon benton lungo ni men fo kayraba birimbe tombonna as a flag bearer of a coalition president ni sanji sabo men fo sanji sabo ani banko tama o sanji sabo men na banda ba yewlo foje o sanji sabo kombi de nyin kala wolle ta ko munam ibe sonna la ban fo da sonna ngira mun na fundo dalilo adu lafta ngaje ko ye song ba wala mun ni la sarato sai to men tutaje president baro wo tute telebulu ani ko be dikri la sojaro ni la parliamentary role menna ni ano ye sambar Russia yete karani nanje yana wala bita karang la kata train ban dol train dal dol operation 3 years mol dol train dal fa bandan dol train nim bande wala be jang ngal lunju mala batu wala mu December assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh UDP badibu number 1 grupo molu mbal kondon na bake famo kita manke nyinoti ndolga wodio lechen nang alhamdulillah ndol dia mo mansia be alhamdulillah mol be informo ko mashallah ya kutoke sako especially brodo lamin jamme be kondon na babake ya fu nyama be wol nyama nyinkelo kono kay 2016 ma fo an manke badibu fon damati de bari momo yalon ko afra mazata
yin coalition la yin kelo kono no natol ni atol diam ko moy kal sutele Gambia bela moti amanke badi bu fawda mat inshallah so alhamdulillah mbal tentu mbal jelan sayan mal nasula jada kende ala inshallah nin ko to kenin Abdou jaman mbal ko be kondon no ya alhamdulillah mbal nal badi malem janko konde ya ko do be kondon nata do ngela wodi yol moy so mbal kondon na baba ke no ma solo teben kam no man takal sedano na banko wala male nga bondi nyumbulo ko no ngadon UDP pour inshallah wala male be de ma wala kado mbo kendo biaji ke wala Gambia la nyato tat inshallah ala baraka farabangol ka kelene buriya dum ka hol me yalo ko bitolo do soro ko hol le ha on to ko na jelo ila ko mo me sa faraba ko so ni amanta nya silo mi yalo ko ay tambe gol nyagol jana commission jana commission niaje jana commission amanta silola amanta nyabo silola be la mina sa ko fadela me ya sabu wala ñu ko mole be siri na presque ya siro kam me ya lo ko ñi xamone bala ka de ko atebe lo rakate fayol 2021 ina ko mo mel andum na dona sawati ay dona ko mole ina ko mo mel ay dona sawati gambe no tema kam tawta fayra he ina ko mo mel ay ñi ata fe ko kam tawta fayra ko spile keda o mol me ya lo ko bi wala gambe suna wala gambe la fawtina wala tol sa de me ya lo ko wol kunu wala gambe la fawtina gam bi o mo kiru le do ko la atala masakum na ñu ko ando mo kiru atala takku system mo men tamata ala tayo system mo ñu na tamon dai ina ko mo mel ko ni atara no ate kina mo de me ya lo ko amam miro soro miro mo tara ko ko ka je ko atebe lo la karfe payo la gambe ba ko kanya ko nake wallahi mba fa ko Adama Barrow is going to be one of the best presidents in this country kanu melekena amanta mo nya ko le jibe ñana ba amanta mo nya ko le jibe because ni miro le batar la bulko ate mantara jam moy ate be jam pour gambe no bele APRCO UDPO GDCO e amin PDO ISO abe tara gambe bele wala ne kay independent candidate wala ne kay ko